Hello ripengrang, anga adita dukni kattarangko aganatna gita namnikenga. Chong·motan government-ni simsakgijani aro niroka komiani gimin bang·a et·tok teacher-rang primary-oni higher secondary-ona bang·a neng·nikanirangko man·enga. Uamangna on·anirang chu·ongjaenga. Bi·sa de·sako poraiatna, cha·ani ringanina, maidake cholina man·gen, uani gimin chu·ongjani gimin je man·dapanirangko man·pana ine je dabianirangko dakengachim, uni gimin bang·a ramarango duk chakanirangko dakaha aro bang·a agitation-rangko dakaha. Uni gimin adita video-rangko, video-ni clip. Ka·sara ripengrang, nibo chingni kostoko aro da·alo chinga ad hoc teacher-rang dakpile kosto ong·e da·alo ino dongenga. Nibo ia sae dongenggipako saengjok, dakpile kosto ong·enga. Saomangba disa dingako chakpile da·alo an·tangni man·gnina kosto ong·e bandake dukrangko chakenga. Chinga indakgiparangko dakna gita da·alo kragiparang ong·jachim, chinga master-rang ong·sachim. Chinga iako dakna krajachim. Da·alo chinga government-ni knachakjani a·sel chinga indake asongerang dongna nangenga. Indake kosto ong·erang dongna nangenga. Da·alo chinga noktangtango, jiktangtangna, aro de·tangtangna, aro chingni skul student-rangna chinga dangdike on·na nanggiparangsa ong·engachim. Da·o a·songko chigako rikna aro jatrangko tangdoatna chinga kam ka·ani pal. Chinga indakgipa kostorangko chake chinga man·gnina achak mangsana batpile chinga dakna gita nangenga. Da·alo niatbo manderangko, mai obosta ong·enga. Ia manderang maini gimin dake dongenga. Indin chinga soroko dongenga ong·ja. Uandakgipa manderangko nigame aro uandakgiparangko uie na·simang chanchijaode, knalo na·songni kamo chinga mai namgniko chinga dakchakaniko on·na gita man·gen. Da·alo na·simang chanchinibo aro uibo, name ma·sirabo, knalni kamni gimin aro da·alni kamni gimin, na·simang name chanchina gita man·gen. Ia sakantian mandesa, mande gita ong·e chanchirabo, mande gita rake dake ra·bo. Chingkode mandeni chanjaengjok. Aro mande gita chingkode ong·atjaengjok. Nibo ua saksa mande, da·oba gangrang aitaengjok, amjaimina gangrangengjok. Okkri amchakja indakerang dakengjok. Chinga da·alo indakgiparangko chake, indake kostorangko chake, cha·agri ringagri. Mamung dakchakaniko man·gija chinga indakgipa agitation-rangko ka·na gita nangenga. Chinga man·gnirangni gimin cha burangengjok. Chingni bilsi dongjajok. Bilsi 5-rangni, bilsi 2-rangni ja·mano cha retired ong·enok. Ini ja·mano chinga mai namgniko chinga man·kugen. Chingni dedrangna chinga maiko namgniko dakna man·enga, chingni bang·gija donmachi. Chinga mamungkoba dakna gita man·ja. Chinga kam ka·na gita chinga mamungkoba dakna man·ja. Noktangko ninaba man·ja, bi·sarangko dakchaknaba chinga man·ja, mamung namgnikoba chinga chingni tangkarangchi man·ja. Uni gimin chinga 18,000 mamako equal ong·e higher secondary to lower primary-ona apsan dake chingna tangkako chingni demand ka·aniko on·genchim ong·ode. Aro bilsio 5% mangmangko chingna on·genchim ong·ode, on·dapgenchim ong·ode, bariataniko on·dapgenchim ong·ode, chinga iarangko dakna gita nangjaojokchim. Chinga iarangko ka·na nangjaojokchim. Da·alo iarangko ka·gija, iarangko dakgija dongani a·selo chingna indakgipa kostorangko sagipa saenga, dinggipa dongenga, kosto ong·gipa ong·enga. Madamrang noko an·tangtangni bi·sarangko nirokna nanggipako galpile iarangona re·bana nangenga. Indakgipa kostorangko dakeba chinga kamrangko ka·na gita nangenga. Da·alo nibo manderangni kamko aro dukko na·songba ka·sachakna gita nanggen. Aro na·songba ka·sachakaniko nibo aro party-na kam ka·gipa sakantian iako nisobo, chingni kostorangko, chingni duknirangko, aro chinga an·tangtangba party-na kam ka·gipa ong·a. Chinga an·tangtangba jatna kam ka·gipa ong·a. Chinga an·tangtangba manderangna dangdike on·giparangan ong·a. Indide na·simangara chingko maidake chanchienga. Na·simangba chanchichake.